Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Dani Dengoshin di channel. Hari ini apa kabar teman-teman? Semoga semuanya di sana selalu sehat, selalu berbahagia dan selalu dilancarkan rezekinya. Teman-teman, 我们要去抽摊去了。今天我们准备了很多等东西，天气的话也非常的好，上午下了很大的雨，但是下午的话已经晴朗了，刚好也不热。好了，现在的话我们已经准备好了要抽摊去啦。 Ya, semoga hari ini jualan kami laris manis seperti hari-hari kemarin. Nah, hari ini kami ada menjual makanan baru. Makanan barunya yaitu sempol ayam telur, lalu ada lumpia sayur, bakwan jagung, ayam goreng, dan juga taraju. Kita menjual 5 jenis makanan. Ikutin keseruan kami hari ini jualan. Semoga teman-teman semua di sana suka dengan videonya. Ini sempol ayam, saus, dan juga telur. Hey, nak. Ada yang bantu. Terima kasih. Dia semangat sekali setiap hari kalau kami lagi angkat-angkat makanan yang akan kami jual. Abil bersemangat sekali. Sese mama. Mama juga sangat bersemangat. Mama bahagia kalau kami mau berangkat jualan. Teman-teman, semua makanan yang akan kita jual hari ini sudah ada di gerobak. Mari kita langsung berangkat menuju ke tempat jualan. Bismillahirrahmanirrahim. Satu lagi di sana. Satu lagi sana. Kita goreng lumpia sayurnya. ¿Qué es eso? 给钱你了。好，一块钱。我知道，我少给你了。好，谢谢啊，慢走。我弄一个。哎呀，不要去戳那个地方，都变湿烂了，你看。感觉就烂了，我拿出来的时候就湿烂的。那洗烂了吗？也没有，长不长过？它没怎么长啊，长高了。长高了，没有。长高了。
好的，这你，那个两个的是不是啊？对，六块钱。哦，那个还要是吧？那稍微再等。哪两个？好的。红旗呀，那个是啥？这个没事。还差一个啊。差呀。先拿一下。这个黄色的那个，就是一，肯定是那个柠檬茶呀。这个八块钱。八块是吧？对。 也是八块钱。对，一样的。啊，谢谢收到。你拿那个呀，拿那个搓搓呀，不要一起的吗？你看八块钱。慢走啊，对，八块钱。嗯，不客气。Lumpianya tinggal satu, teman-teman. Baru matang, langsung banyak yang borong. Begitupun bakwan jagung. ，红薯做的，嗯，打蜡烛，红薯做的，嗯，我这样不吃，这是啥？这是玉米做的，八块钱一个，这两种一块，那个两块，一块钱一个，嗯，拿几个？两个，好的，你分开来装嘛，好，没问题。慢走啊。 Sempol ayamnya sudah matang, kita langsung angkat. Ibu-ibu di depan sana jualan telur, teman-teman.看一下，老板，两个这个，两个这个，这个新的要不要试一下？不吃了。嗯，这个是鸡肉做的。多少钱？这个。这个一块五一串。嗯，两个，三块加四块，七块钱。慢走啊，谢谢啊。都是两个，都拿两个。 一样的两个嘛，这两个你拿好了。对。这个也两个。那个也两个，那个是2块1个的，那个就11块。收到，谢谢。 看到吗？慢走啊！这个是春卷，里面是鸡蛋、胡萝卜、豆芽。嗯，那个装的。这个是啥？这个是鸡块，鸡肉做的。生波阿样。嗯，好。再来一个这个。好的。这个也来一个。好，一样的一个。嗯。好。三个。哎，伊朗生波阿样。生波阿样。对。啊，生波阿样。 不敢生破，好，谢谢。
慢走啊。 来，你好，好了，5块5，5块5。好吧，现在应该有辣椒味了。那不是哦，买的。拿三盘这个。啊，吃辣椒吗？嗯，吃。要鸡腿吗？ 稍微等一下再过来拿吧。两个，四个。哪一种？要哪一种？这。哦，那个玉米的。嗯。好。给你放个辣椒酱，等一下不够辣的话自己加啊。可不可以？可以。好。这是你干嘛？然后另外有一个加了一根这个。这个是什么？这个是鸡肉做的。 鸡肉什么？什么阿样？什么阿样？啊？我要个。要什么样的？我要那个圆形的，我要三个这个。好。一起吗？对。一起，6块钱。 谢谢，收到，慢走啊。Bakwan jagung 3. 给你朋友买还是自己啊？给你朋友买啊。那是我姐，不是。你姐啊。嗯。这个要3个。这个装了3个。这个也要3个。这个也3个。好。这是那个另外一个的。 谢谢，收到。这个怎么卖呀？这个1块钱一个。对。还差2个打蜡烛。谢谢啊，慢走啊。鸡腿，鸡腿快了。这个3块。肉啊。龙边沙肉，我们这里就是春卷了，炸春卷。拿2个。微信的。微信在这儿，来，那个大的。 这个是几个？拿3个。啊，3个。因为有些老年人呢，他问我老婆是哪里的，我们就指给他看。他老是分不清那个印度跟印度尼西亚。我去，你们该不会是印度尼西亚？我老婆是印度尼西亚的。对啊。这个要几个？那边的人也是黄种人嘛。对，是黄种人呐。 这里，不是特别远，东南亚。下面也不是很远。嗯，这个鸡腿好了一个。好。15块5，给15块吧。好，谢谢。慢走啊。谢谢。哇，3个，今天做不过来了。<笑> 那三个这个吧，然后50块是吧？好。这个叫打拉酒。 印度尼西亚那边的叫法叫达拉酒。哦，里面是包红薯的。
对，嗯，这个是什么？这个是玉米做的，八官加工。给我一个，这多少钱一个？也是一块。炸春卷。那我带。要一个吗？这个一个就4块钱啊。嗯，对。好，谢谢。谢谢，慢走啊。要是个那个打蜡酒啊。 收到，谢谢。慢走啊。微信收款2元。多少钱？奇怪。 7块，7块，不用带这个可以了，没事，不用加了。谢谢啊。甭盖。 还有一个三个，这个，一个是七块钱一个吧？对，三个，放辣椒酱一个啊。没有番茄。有三个，三包，我放了三包。热的。对，一块五。一块五啊？对。我买一个是，怎么粘？等一下。 等一下，等一下，这个好烫，不用，好烫，对，刚刚，这个不要，哦，谢谢。 OK。 好，收到，谢谢。七块，9块钱。 好，谢谢，慢走。 谢谢，结账了。哇，两个袋子是吧？哦，我以为是两个，那种纸袋子。嗯，好，不客气。嗯，拿好啊，慢走啊。我老婆今天做的，这个第一次做。你老婆好厉害哦，啥都会做。对。
好吃啊。一起多少钱？一起，这个是两块一个的，四块，七块钱。你记得给你买算了。你要鸡腿吗？嗯。好吧，那七块钱鸡腿。刚才那个七块付了啊。啊，好，谢谢。你那几个小孩？三个。三个多岁？哇，太好了。Teman-teman, tadi jam 7 lewat saya pulang istirahat dan tiba-tiba suamiku menelpon, katanya semua jualan kami sudah habis. Ini belum jam 9 malam dan semuanya sudah habis. Alhamdulillah, tuh tidak ada yang tersisa satupun. Laris manis, teman-teman. Ini kita langsung masukkan barang-barang yang masih di luar karena gerobak mau langsung kita tutup. Tadi sempol ayam kami masih ada 3 teman-teman dan anak-anaknya Cece makan, katanya sempol ayamnya enak, jadi sempol ayamnya dibeli habis. Abil, lagi apa? Bye bye. Iya. Teman-teman, sekarang kita sudah berada di rumah. Sebelum menghitung berapa penghasilan jualan hari ini, terlebih dahulu saya akan menjawab pertanyaan dari teman-teman. Ini pertanyaannya banyak sekali saya baca, banyak sekali yang tanyakan hal yang sama. Pertanyaannya seperti ini, Kak, kenapa masih jualan di situ? Bukannya sudah tidak bisa jualan di situ? Jawabannya adalah waktu tinggal kami di kontrakan ini 2 bulan lagi, teman-teman. Nah, yang terbatas itu adalah waktu kontrakan, bukan waktu tempat jualan. Jadi, walaupun pindah kontrakan, kalau kami masih tetap mau jualan di kompleks ini juga bisa. Dan tinggal beberapa hari lagi kami mau kembali ke Hunan untuk membantu papa panen padi karena sebentar lagi waktunya panen padi. Semoga saja kontrakan baru kami dekat dari sini sehingga kami bisa tetap jualan di kompleks ini. Nah, sekarang mari kita langsung saja menghitung berapa hasil jualan hari ini, teman-teman. Kita mulai hitung dari uang cashnya. Ini ada 1, 2, 3, 40 yuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48 yuan uang cash. Dan untuk di WeChat hari ini kita mendapatkan 376 yuan. Sehupau kita mendapatkan 92 yuan. Kami menghitung hasil jualan karena banyak yang penasaran. Dan kemarin waktu bagi-bagi rendang saya lupa menghitung berapa hasil jualan. Di situ banyak sekali teman-teman yang bilang, Kak, kenapa tidak di-spill hasil jualannya. Nah, nanti di setiap akhir video saya akan usahakan ya teman-teman. Karena teman-teman juga sudah mengikuti dari awal persiapan sampai pulang, jadi di akhir video kami pasti akan usahakan kasih tahu ke teman-teman berapa hasil jualan kami. Kita total semuanya 376 ditambah 48 ditambah 92 yuan. Hari ini kita mendapatkan 516 yuan. Alhamdulillahirrabbilalamin.
Alhamdulillah hari ini kita mencapai angka 516 yuan, hasil yang sangat besar. Saya selalu berharap semoga usaha suamiku menjual makanan Indonesia di China ini dibantu oleh saya semakin berjalan dengan lancar, semakin banyak yang tahu. Untuk teman-teman yang lagi buka usaha, semoga usahanya selalu berjalan dengan lancar, semangat terus dan sukses terus. Sampai di sini video hari ini, terima kasih banyak telah menonton dari awal sampai akhir video. Semoga teman-teman semuanya suka dengan videonya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe channel Daily 3000 di China agar channel kami semakin maju, kami pun semakin semangat untuk menghibur teman-teman semuanya. Terima kasih banyak atas support, dukungan, dan doa baiknya hingga saat ini. Semoga teman-teman semua di sana selalu sehat, selalu berbahagia, dan selalu dilancarkan rezekinya. Selalu tunggu video terbaru dari channel kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.